Azibambo ena amakhalira kuti anazolowera kuti iyi ndi nthiti imene ndinapeza, sindingapangire mwina. Mwina chifukwa choti analumbira. Ndiyeno zikuyenera kuti azimayi penanso tizimvesesa azibambo akamadandaula. Ndiyeno ndingoyankhulapo kuti mzimayi ndi womanga banja. Mzimayi wina aliyense amayenera kuti banja lake alimange. Haleluya. Amen. Ndiye tiwerenge Miyambo 14 vesi yake ya 1. Miyambo 14 vesi yake ya 1. Miyambo 14 vesi yake ya 1. Mawu akuti, mkazi yense wanzeru amanga banja lake. Mkazi yense Mkazi wanzeru. yense wanzeru amanga banja lake. Akupitirizabe akuti bwanji mmwambamo? Koma wopusa alipasula ndi manja ake. Kukhala ngati aliponso mkazi wina wopusa, eh? Alipo azimayi ena opusa. Amen. Kupusa tu nkupepera tu, Inde. my brother. Ndinene mwachimveveve. Mwina mukundimverako kumati, "Ah, kodi ima maprofeti akulalata kapena akutukwana?" Ayi, sindikutukwana, lalemba ndi Baibulo kuti koma opusa alipasula ndi manja ake. Pali azimayi ena timatha kulakwisa, kumaona kuti inedi apa ndalakwisa, bambo wasanalakwise. Koma kuti timvesese kapena kuti tizifunse, tizifufuze kuti kodi chalakwika nchani kuti lero adadi anyanyale sima? Kodi chalakwika nchani kuti lero adadi asabwere pakhomo? Mmalo moti tifufuze, tipepese, tigonje, timakayamba kuauza aneba, ine aneba, banja langa silikuyenda bwino, zikuoneka ngati bambo ajo apena pake aponda mwala. Aa, Baibulo likuti mkazi aliyense wochenjera amamanga banja ndi manja ake. Amen. Kusonyeza kuti ngati inayo ndinapeza Dr Solid 1, nthawiso yoti ndikauza aneba za mavuto anga ndilibe. Amen. Koma ndikuyenera kuti ngati ndalakwisa, ndivomereze kuti ndalakwisa pamaso pa Solid 1. Amen. Ndipo ndikagonja ndikupepesa, zanga ziyenda bwino, banja langa lipita pasogolo. Amen. Mukuziwa, azimayi timapusisana nthawi zambiri. Zimenezo mundimvesese, azimayi timapusisana. Timauzana kuti ayi, mwina kuti banja lako likhale bwino, mwina kuti azikukonda, ukafune konda ine. Aa, banja sikonda ine. Ukaphatikiza Mulungu kukhala pasogolo, siku lija timalumbirira paguwa, sanatenge konda ine kutilumbiririsa, anatenga Baibulo kutilumbiririsa mmene timayankhula kuti sitizasiyana. Amen. Ndiyeno mzimayi wina aliyense wanzeru amayeneka banja lake alisiye pamaso pa Mulungu, Amen. chifukwa Mulungu ndi mwini wa zonse. Amen. Ayi ndithu, kumeneko azibambo nkukhulupirira kuti mukuyimbira m'manja ndithu malikhweru komanso nthungululu osalephera iyayi m'mabanja mutu iyayi ndithu. Tikuziona kudabwa kuti koma bale, juzi mkulu ameneyi wavalayi, akazi ake ndi amene anampasira kuti avale kapena iye anango?